bayarok jotono no lamsogani blogger tini hingke tosung giveaway ni result runani thang tongo norok title tei thumbnail login saiman thangkana ke thanai video norok kaham no norok ni response rokha tei norok ano 30k bo kare rokha aboni bagai norok no belai kheno paiflaya hambai maro hambai dosini roisi robaiya asukeno bakha tongthokjak inke beskang salo mane taibo kabangkhai norok support khlainai taibo subscribe bare ready inke taibo kotor giveaway khlailai na tabuk to asabu yak sujayaba chikon no khlaika inke haipano chikon khlaipano ekdom bukha kufur waiki khlaimani haini bagai belai khena tongthokjak inke chung wan sok tongo beskango jefarasini 50k ongo afro kaisa tei kaisa giveaway tonai hinai ke abo nonong support nango norok daktoi support khaike ba kaham support nong ni manke ba sung daktoi daktoi nya jaga o soginai ke tei bo afro jodi chung giveaway khaike phano teisa amount bo chung kotor runai hinai wan sogo tabuk to subscribe kotor mean amount no kotor rong nai amount kisa kubang runai jo to mane rogro dongka mane rogro na ninka kai rohona ni rog barsa phane rog amoni bezal ni bagai jeng wanso ka mane rang nursenai online te direct transfer khairisnai abu joton ko khamko bo nogo tongina joton kisu ngai thango haini bagai ta ke abono norok 50k je proka bo afrote gwaisa nongni bagai tonai ka kisa extra kisa Gobang. Gobang. Okay. Tabok phaidi salai sinai chini giveaway ni answer rok. Inke ang aro thanai video bo nongno sungo giveaway rumani je video bo nongno sungo ang je lotus flower phunungmani bisingo lotus flowers phunungmani bisingo barbusuk ang phunuka hanai inke aro ni bisingo maximum borok no comment khaiga 12 lotus hinai kai aboni right answer ka 12 lotus no je 12 lotus suinai rok borong ni no answer right answer inke baksa suijak tongo 13 lotus 11 lotus amhai 9 lotus hai roka ang lukha inke borong ni inke wrong answer hinai mankha je 12 lotus suinai borong ni bisingo no chung comment pick khlainai tamni ke abase right answer ke ba chung je right answer abna no maranai haini bagai je 12 lotus runai nong ni bisingo no tabuk chung comment pick khainai a comment pick khaimani bisingo khorok noi lucky winner songnai inkai je borok ke mansinai 500 khaiei 1000 ni bisingo te kaisa ke ang jotono no koinong songo tumong no bini answer chayani bagai bung phaitong khano nangliya aba hairokne khata koidi ke abani bagai sakambari ano saimaru je nangya tongnai ro khata koidi tamni bagai ani nangkroti riya ama hairok phano hini hinmano ke abani bagai no sairo jodi no bini 12 lotus sijak ko comment hingake jeng bini no je puila phai bini no mahamai phai abono tei besi kok kubang saya karai phaidi chung comment pick khailai sinai gendrok saya karai nai tong hingke phaidi bayarok tabuk chung comment pick khailai sinai iko puila no ani video open khaina kha hingke tabuk o ani video ni link no copy khaina nai copy khaidi link copy khaiga hingke tabuk oro random comment pick aro thangai chung paste khlai rulai sinai iko paste khai rakha okay total 411 comments total oro comment phaiga o video o 411 comments ke aro ni bisingo tabuk chung comment pick khailai nai khoroksa ke khainai total to chung khorok noino runai ke tabuk first to khoroksa lucky winner ni mukhang nailainai eba bubung nailainai heda chung kono video noi Wngkha khaya kat khaya run of nongai tangi ke baksa cheating khai rokhin pano wan sonai se abani bagai pura ro je phainai bono mannai kono video kono kat khajak lag o video sudo o video result ni video kai bakha belai ni duk tongo sabni jeni bung phainyo nongo dang sadi ang tibo ang tahu ya sisi klei tong khai to ani si result phaina ni nai ma hayang tongka gai relation ai da ready
Tongari ang 1 2 3 start hingke sinungrul dido. Hingke bayarok norok kisa mokon chungui nai tong di sabni jan phaino norok bo bakhaluk lugong tongkhana khayo. Hingke ang sasinai. Hingke sasinai. Okay. 1 2 3 start. Yes, rokha start khaika. Sabni phaika. Jum khai phnuka na tesha. Gana talang de. Tring Deborma. Congratulations. Tring Deborma. Winner Wngkha. Boni answer bo right. Guarantee 12 hinai rojak. Okay, norok nugui ni mankhana. Bo khorok sangkha. Chini lucky winner. Tesa photo bu winner de gana talang de. Photo winner grana borongni ikonai di. Tesa gana talang. Kasong ya hayang tongkha. Iko. Kastai sa khaigana. Gana talang de tebo. Iko nugui mankhana. Tring Deborma buka. Okay. Aboni ya golokhe chung kisa pani skip khaya norok nugui man tongkhana bayarok. Camera kisa focus ong ya hayongo o aboni bagai belai light ni bagai okay ro no mar nai okay second Wngkha chung naya kho second subject nong no tongan ani kisa camera focus ong yang tongkha yes Wngkha rudi Wngkha 1 2 3 start ready samni jan phainyo phaika sababo Hilalal Jamatia. Hilalal. Ani kok kisah khote donggo. Sorry. Okay, congratulations Hilalal domo. Lal hin ke nangko koroi thanggo. Okay, bonibo answer right no ikonai di nogiman khana. Hilalal Deborma 12 lotus ni rojak. Okay, norok khorok noino. Many congratulations Hilalal by the khorok satam se komo. Bomo tasing ni first ne. Tring ne hin. Tring Deborma de tam jane. Tring bise kata. Okay, norok khorok noino. Belai no. Khabai khobai lamsogo. Chini abo video bo. Kurungui tongma bagai haike participate khaima bagai hinke bayarok sung comment topic khlaibika hingke khoroknai lucky winner Wngkha khoroksa Hilalal Jamatia chela gate khoroksa hingke Tring Deborma norok no congratulations chini tam sanai video nai comment comment khaima bagai chini video norok participate khaima bagai hingkai tabok norok bahike chung bai kurungnai hingke eba norok no bahike chung norok ni sokat runai ya pharnai hingke abo chung runai chini Instagram ni bisingtui mane chin Instagram norok jono contact khaidi iko screen no giman khana obong khani Instagram ID tei o video ni description bo ani Instagram ni link rojak Facebook ni link rojak norok amtei phan kurungmani WhatsApp ni number bo rojak norok amtei phan kurungui mano ang bai hingkai tei norok no comment no sung rokhainai tamhnai reply rinai ta kaisang ka ken norok mo video tolabo norok please comment khlaidi ang winner Wngkha hanai hingke abo no norok ano comment norok ang bai kurungdi Instagram ni bisingtui ani o mungtui no guranti Tripura blogger mungui no ani Instagram ID bo o description bo video ni description bo ang rei rojak norok kurungai mano bakhato tongbo kwbangma borokno no rinani haipano khoro no inna no marikha yaksugiani bagai beskang ni salo taibo kwbang borokno ride mana abo chaitongnai ke tumuno norok kaham ke support khlai tongka ke te beskang salo 50k rok kaka hengka ke tawai share life hiwana ke tawuk suk jora amsuk no heken hamjama rei tongdi heken no hamjama rei tongdi jara kom norok ni bisingo baino ang to chalanai to yasuk ke hamjama rei apano kok kru ba khenai to ma ko khai da jong khorong ni sitra haibano nai thok sitra baya hamjak mungsi norong ni runani nango haike si jong tai bo ya free buskang sewi thamana ni so abono basic ko kubang tei sali onek saka hingkai tinin video no songoron muthak laisiano tai bo laso a kok sanai norong ang bai korongnai je winner ongnai ro korongdi Instagram ni bisingtei jara winner unglia borok khata baidi joto borong to runani possible ya chini yaksuk zaman chopsok hingke ba abono barbar sakeu kogono sagoyo dakti 50k kare rodi azora khe chung kisa amount bu komang runai tei borok bo tei kisa bang runai mane tab khorok nei rumani bisinga apro khorok tam khorok buri phano rokha tab to sure to saya ko to bonong no kisa nong no sawi rokha hingka abono bye bye joto no
हामबाय पाइथाक जरा नायदोंमोन बागै